Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. La haula wa la quwwata illa billah aliyul azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhal ikhwanul asyi, wa sultani asyi, wa bil walidil asyi, wa fil jamaati rahimakumullah. Mandum bansa lôn meusigom donya, lôn jamak mandum keu ureuëng droeneuh hana keucuali. Sabe-sabe neueu tieb malam, alhamdulillah, neubi panyang umu lé Allah dan sihat, hana teupeh jaroe ngon gaki, walaupun neukalon seurangan ancaman dari pihak-pihak soe mantong nyang mungkin terganggu, peue nyang geutanyoe sampaikan nyang beunar dianggap salah. Nyan adalah saboh ujian dan cobaan bagi geutanyoe, nyang penting istiqamah. Taseurahkan keupada Allah Subhanahu wa Taala, beujeuôh daripada mara bahaya, dan geutanyoe terus geubi keuseuhatan untuk jeuet tasampaikan nyang beunar, walaupun nyawa meulayang, syedara-syedara lôn mandum. Jadi, nyoe teutap judul nyang ingin tasampaikan sabe-sabe adalah tateruskan kampanye revolusi. Nyang tujuan daripada revolusi nyoe adalah tacok alih dari keujahatan dan keuzaliman nyang dipeulaku oleh gerombolan-gerombolan peungkhianat nyang na di Aceh. Jadi, taseurahkan bak bansa Aceh. Nyan revolusi, tapi deungon pola, deungon cara-cara nyang hana meulanggar huköm, deungon cara-cara hana dalam beuntuk keukerasan, deungon cara-cara hana takeudepankan jak beuet seunjata lom nyang rayeuk mudarat daripada manfaat, dan deungon cara hana tabangun narasi keubencian deungon seusama aneuëk bansa nyang na tanggong jaweueb darah teuhadab Aceh, nyang na tanggong jaweueb darah teuhadab seujarah Aceh. Nyoe hana tabangun narasi keubencian dan peumusohan. Justru seubalik jih, geutanyoe tasambong komunikasi hubungan baik deungon mandum aneuëk bansa, seumoga teuangkat keumbali harkat martabat bansa teuh di muka bumoe Aceh nyoe. Jadi, nyan keuh misi daripada revolusi. Dan kemudian, di dalam revolusi nyoe, geutanyoe akan mengatakan nyang beunar teutap beunar, hanjeuet tapeusalah. Dan nyang salah ateueh keusalahan meunyangkot deungon peusoalan Aceh nyang dicok sikap oleh peuté gerombolan, hanjeuet tapeubeutôi. Nyan revolusi. Maka kemudian takeuluarkan solusi-solusi jih untuk keupeuntengan bansa Aceh, keupeuntengan nasional Aceh, keupeuntengan hak untuk menyatakan sikap droe sebagai bansa nyang merdeka ateueh tanoh nyoe dilindungi oleh undang-undang, asai bék talakukan deungon keukerasan. Dan geutanyoe hana talakukan deungon pola sempit, deungon pola ortodok, deungon pola-pola fanatik buta. Nyoe geutanyoe tabi edukasi untuk bék lé bansa Aceh menggunakan pola-pola lama. Nyoe keuh nyang sabe tieb malam lôn beurusaha seumantong panyang umu, seumantong geubi keuseuhatan, nyoe han akan lôn piôh sampoe lôn abéh umu. Nyan nyang akan lôn lakukan, syedara-syedara lôn, nyoe deumi keupeuntengan bansa, deumi keupeuntengan nasional Aceh. Jadi na padub-padub droe telepon lôn han jibi sagai-sagai lé apabila na nyang ka jeulaih-jeulaih nyan awak PA, Dan jeulaih-jeulaih nyan awak fanatik buta nyang dukong Muzakir Manaf, bék lé neukomunikasi, bék lé neudiskusi, bék lé nyan na. Ku seumangat keupada wilayah timu nyang seuring that geupeugah, terutama nyang toe-toe Seunudun, nyang toe-toe wilayah Panglima Tibang. Jipeugah lé awaknyan, kamoe keudroe nyang toe wilayah-wilayah Seunudun nyoe ka sangat meumahami peue nyang ka teujadi di Aceh seuteulah kamoe deungoe video-video droen hana pri-pri, hana bosan-bosan neusampaikan, kamoe ikuti sabe-sabe, teunyata nyan keuban nyang seusunggoh jih kondisi di Aceh uroe nyoe. Bék sagai geuntar, Teungku Syeki, kamoe na di likot droe, na doa di kamoe dan seterusnya, dan nyoe bansa Aceh ka beurgeurak seureuntak pada watée jih. Nyoe nyang geubri seumangat, kru seumangat hana geuyue seubut nan. Dan keumudian nyoe teuntra-teuntra uroe nyoe na nyang peugah bak lôn, neutulông sampaikan teuntra-teuntra nyang hana ipeuduli, hana ipeuduli, panglima-panglima nyang syahid hana ipeuduli, tinggai keuluwarga. Nyan lôn peugah ka sabe lôn sampaikan. Justru lôn angkat isu-isu nyan, seumoga bék sampai jipeutuwoe teuhadab peue nyang ka keureubeuen bansa Aceh. Nyan sabe na lôn sampaikan. Jadi meunan cit, na lom informasi Teungku Syeki, subhanallah, luar biasa, nyoe ka sukses kampanye revolusi. Lôn tanyong peue nyang sukses? Sedangkan ureuëng hana troh, hana meucéh troh ureuëng, tapi su droe ka na lam rumoh bansa Aceh, mayoritas bansa Aceh, baik luwa maupun dalam. Masalah diakui dikeue droe hana diakui, tapi bak warong kopi, bak balée, pat mantong ka disampaikan bahwa uroe nyoe akan dijalankan peue nyang neukampanyekan di droeneuh. Subhanallah, lôn peugah peue tanda jih, uroe nyoe hana lé ureuëng nyang puplueng-puplueng bendera, bendera partai. Uroe nyoe hana lé nyang peukheun glong-glong bendera, baik bak tiang listrik, bendera partai, bak tiang listrik, bak jalan, nyoe ka seupi that manseuluruh Aceh. Subhanallah, Teungku Syeki, kamoe meudoa keu droeneuh sabe-sabe beupanyang umu, beuseuhat, bék teupéh jaroe gaki. Maka dasar nyan kheueh lôn sampaikan disinoe, cuman nyang geuulang-ulang lom, nyan ureuëng-ureuëng di luwa nanggroe, Teungku Syeki, kiban cara neukeutok até ureuëng nyan beuna keusadaran dalam kampanye revolusi nyang saban. Tapi lôn peugah, insya Allah, lôn hana lé lôn sentuh sapeue teuntang ureuëng luwa nanggroe. Nyang peunteng ureuëng dalam nanggroe uroe nyoe tameusaboh droe, tapeukong droe dalam barisan revolusi. Nyan sabe lôn peugah. Untuk na ureuëng-ureuëng nyang ka sadar di luwa nanggroe, baik nyang suaka politik, na nyang leumah, nyang hana leumah, bah tajok tugaih ureuëng nyan untuk geupeuyakin ureuëng di luwa nanggroe. Nyang meunan lôn sampaikan. Subhanallah. Jadi, disinoe nyang ingin lôn sampaikan bacut, nyoe malah na saran geuyue sampaikan lom bahwa neupeutrang teuntang droeneuh sabe-sabe, teuntang profil, walaupun kamoe ka meungerti. Tapi keutika na diseurang droe bak TikTok dan seterusjih, na seubahagian keucil mantong aneuëk bansa nyang mungkin mantong peureulée na neutegaskan di droeneuh setiap live, setiap na neupeugot secara langsung. Peue lôn tanyong? Teuntang ditudoh droe nyoe, ditudoh droe jih, nyan harôh neusampaikan. Jadi lôn peugah nyan hana meucéh lé. Nyang peunteng neudeungoe peue nyang lôn peugah. Keutika nyang lôn peugah na untông untuk keupeuntengan bansa, berarti neujalankan. Meunyoe kira-kira hana untông dan na rugoe teuhadab peujuangan, nyan neutinggaikan. Jadi meunyoe yak lôn yak sampaikan u mandum sabe-sabe teuntang soe lôn, nyoe hana meucéh lé lôn peugah. Kareuna u mandum peujuangan Aceh Merdeka nyoe di masa sigohlom dicok damé, u mandum na peuran. Hana meucéh lôn peugah lôn na i sinoe, lôn na i sideh, lôn mat seunjata teuga that, lôn muprang teuga that, hana meucéh lé. Kareuna teori nyang lôn sampaikan, definisi peujuangan na kheueh, beurangkasoe bansa Aceh uroe nyoe nyang hilang kedaulatan dan keumeurdekaan bak jaroe, wajéb bansa Aceh meulanjutkan peujuangan nyan. Hana meucéh baroe teuga that geumuprang, atawa uroe nyoe hana teuga geumuprang. Keupeue teuga that geumuprang baroe kon, uroe nyoe ka jeuet keu peungkhianat dan ka didukong peungkhianat. Nyan hana beumakna prang nyang luar biasa nyan. Nyoe nyang harôh, dan leubeh beumakna uroe nyoe ureuëng nyan hana geumuprang baroe kon, tapi uroe nyoe mantong geujalankan dan geuteruskan peujuangan nyoe, nyoe leubeh mulia ureuëng nyoe daripada ureuëng nyang muprang teuga that, tapi uroe nyoe ka jeuet keu peungkhianat. Jadi nyoe nyang peureulée lôn sampaikan syedara-syedara lôn mandum. Jadi hana peureulée tapeuluah that. Kareuna keutika ureuëng ka beunci teuhadab geutanyoe hana alasan, maka ureuëng nyan rak tapeugah keubeunaran teutab han itamong lé. Kareuna pakon? Na dua boh alasan ureuëng nyan hana itamong lé. Nyang phon, memang awaknyan kon darah, Kon darah daripada Aceh nyang na tanggong jaweueb darah seujarah. Kon darah awaknyan memang beutôi-beutôi Aceh di dalam keuturonan ulama, sultan dan peujuang. Nyan barangkapeue jeuet tapeugah hai tamong bak awaknyan. Nyang saboh teuk, peue? Kareuna awaknyan uroe nyoe teungoh meulari-lari, meunari-nari ateueh peunderitaan bansa Aceh, awaknyan uroe nyoe ka jeuet dalam gerombolan peungkhianat, nyan tapeugah keubeunaran hai tamong lé. Jadi hana peue khawatir syedara-syedara lôn. Nyan dua boh golongan nyan nyang han ka itamong. Teuntée ureuëng nyang hana lam golongan nyan, hana payah lé tajelaskan abéh-abéh, tapi nyang jiteupeue uroe nyoe peue nyang tapeugah nyoe adalah teuntang talanjutkan peujuangan deungon pola hana keukerasan. Nyan syedara-syedara lôn, lôn lakée meuáh. Cuman, nyang sangat peunteng, lôn harab bak ureuëng droeneuh, neuteunak lôn, neufitnah lôn, neukheun keu lôn barangkapeue, seucara pribadi lôn hana masalah. Nyang bék neukait-kaitkan keu konstitusi gob. Nyang bék neukait-kaitkan konstitusi gob, lagée peue nyang lam TikTok adak kheun, jipeugah lôn, nyoe lôn anggota Bais, nyoe lôn anggota BIN, nyan bék neuseubut syedara lôn. Nyan akan keunong peulanggaran teuk, bék neupeusalah lôn. Kareuna eunteuk watée lakée tanggung jaweueb pat Teungku Syeki sibagai BIN, pat Teungku Syeki sibagai Bais, oleh para nyang na lam konstitusi nyan, hai neutanggung jaweueb eunteuk. Nyoe nyang teuk akan paloe droeneuh. Nyoe lôn peuingat syedara-syedara lôn, nyan ban lôn weueh keu bansa lôn. Kareuna lôn hantom lôn kheun keu bansa lôn. Nyang na lôn kheun keu Malik Mahmud sibagai gerombolan nyang khianati peujuangan. Nyan sabe lôn kheun keu Muzakir Manaf, nyan adalah Panglima Tibang. Nyan berdasarkan konstitusi negara Aceh, nyan berdasarkan konstitusi 1976. Jadi lôn hana masalah, lôn hana peulanggaran huköm. Tapi meunyoe peureulée lôn beudidrop, neubi laporan bak Polda. Jih na teumpat, neubi laporan bak Polda, pat mantong lôn beurada. Lôn dinoe di Jakarta, neupeugét laporan di Mabes TNI, polisi. Neupeugét laporan nyan nyang berdasarkan huköm, peue keusalahan lôn. Nyan neupeugét, neubi bukti. Neubi bukti-bukti nyang akurat, siminét lôn didrop. Apabila na keukuatan, na bukti-bukti nyang jeuet dijerat huköm lôn. Teuntée polisi-polisi nyoe hana jitu'oh drop lôn, han jeuet didrop lôn, kareuna lôn hana meulanggar huköm, lôn hana lôn peugét peurompokan, lôn hana lôn peugét keukerasan, lôn hana lôn peugét peue mantong nyang meuganggu stabilitas. Lôn hana meuganggu Kamtibmas, lôn hanya menggunakan hak lôn sebagai bansa untuk menggunakan hak konstitusi. Jadi hana peue neuyue drop lôn, hana mungken. Masalah lôn hubungan deungon beurangkasoe mantong, nyoe adalah lôn udeb dalam konstitusi Republik Indonesia, kareuna lôn adalah bahagian daripada bansa Indonesia yang ber-KTP Indonesia, yang berpaspor Indonesia, yang beradministrasi Indonesia, lôn punya hak dalam undang-undang negara Indonesia. Jadi bék hana neutu'oh peumahaman. Nyang lôn paham, hubungan lôn ngon TNI, hubungan lôn ngon polisi, hubungan lôn ngon awak jak u laôt, hubungan lôn ngon awak beudagang, hubungan lôn beurangkasoe, nyan interaksi kheun Teungku meutuah. Teuntée nyoe hana lôn dalam konstitusi nyan, di lôn hana meuneurima peurintah dalam konstitusi pun, lôn kon peulaôt. Berarti lôn hubungan ngon ureuëng laôt, lôn kon peulaôt. Lôn hubungan ngon ureuëng jak meukat, lôn kon ureuëng meukat. Jadi nyoe harus neupahami syedara-syedara lôn. Jadi hana mungken lôn hana komunikasi. Ketika berhadapan, meurumpok bak bandara, meurumpok bak warong kopi, meurumpok bak administrasi, teuntée pasti na hubungan nyan. Jadi nyang sangat penting nyang lôn sampaikan adalah lôn gunakan untuk kepentingan perjuangan lewat revolusi. Nyoe adalah hana peurintah dari konstitusi peue mantong. Kareuna nyoe hana mungken dia gunakan peurintah nyoe untuk kepentingan-kepentingan bansa tu geutanyoe. Nyoe hana mungken, syedara-syedara lôn. Nyoe lôn bi penjelasan nyang maksimal. Nyang sangat penting, ureuëng-ureuëng droe neucaci maki lôn silakan. Asai bék neulibatkan gob laén. Asai bék neulibatkan konstitusi laén. Abék neukheun-kheun keu ureuëng laén. Nyan bahaya droeneuh teuk. Bék eunteuk nak peusalah lôn. Seudangkan lôn hana lôn peugét laporan sapeue. Eunteuk neupeusalah lôn. Nyoe nyang jeuet lôn bi naseuhat ureuëng droeneuh. Nyoe kareuna ka meudalam that dimeukheun-kheun sabe lam TikTok. Eunteuk pakon Teungku Syeki hana idrop. Di ureuëng nyan didrop. Kiban hai drop ureuëng nyan kajak suntoh konstitusi gob. Ka peugét peulanggaran huköm. Nyoe nyang harôh lôn sampaikan syedara-syedara lôn mandum. Jadi lagée nyan mantong nyang jeuet lôn sampaikan, lôn ka meu-ulang-ulang. Lôn hana peurintah gob, lôn hana dibayeue lé gob. Soe nyang na bayeue, tuléh Jok bukti nyang jibayeue. Jadi bék fitnah sepanjang masa. Nyoe jok, peue secara pribadi, peue secara konstitusi, tuléh kirém secara terbuka, tamong lam dialog, buktikan, nyan baru nyang seusunggoh jih. Jadi nyan lagée nyan faktual aktual. Jadi geutanyoe sampaikan lagée na. Jadi bék na pola-pola fitnah hana dasar kheun. Jadi nyoe nyang peureulée lôn sampaikan, lagée nyan peungantar lôn phon dilée. Seumoga nyoe u mandum tujuan bansa lôn, bék sampai bansa lôn uroe nyoe nyang ka korban, kemudian deungon dikorbankan oleh peuté gerombolan pengkhianat, roh nyang korban droeneuh lom dalam menyampaikan pendapat-pendapat yang melanggar hukum. Jadi nyoe nyang lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh. Maka oleh sebab nyan, lôn berbicara sebagai bansa Aceh nyang na lam ideologi Aceh Merdeka dari sejak 76. Lôn berhak sebagai bansa Aceh untuk menyatakan sikap tentang peue nyang terjadi di dalam MoU Helsinki. Nyoe internal geukheun. Nyoe geukheun membahas tentang internal, bahwa na sejarah 76 diakui oleh Indonesia. Diakui oleh Indonesia bahwa uroe nyoe ka na terjadi penggerakan menyatakan sikap secara revolusi oleh Teungku Allahyarham Teungku Hasan di Tiro pada thon 76, yang menyatakan bahwa bansa Aceh berdiri sendiri secara independen ateueh neugara droe, mengatur droe, hana sangkot paut deungon bansa laén. Nyan geupeugah dan hana teurimong peurintah daripada bansa laén. Nyan adalah deklarasi Allahyarham Teungku Hasan di Tiro. Lôn sebagai bansa Aceh tentu na di dalam deklarasi nyan, na dalam memahami deklarasi nyan. Teuntée lôn akan lôn jelaskan setelah terjadi MoU Helsinki, na kheueh nyan saboh menyerah ateueh deklarasi nyan. Lôn sampaikan nyan internal, lôn hana jidrop. Ha? Bék sabe-sabe peureulée lôn beudrop. Bahwa MoU Helsinki surat talo. Bahwa MoU Helsinki adalah ka ipeutalo prang. Bahwa MoU Helsinki adalah saboh pengkhianatan berdasarkan 1976. Nyoe hana salah Teungku meutuah. Nyoe hana melanggar ngon hukum Indonesia Teungku meutuah. Maka lôn hana jidrop. Kiban ma peureulée lôn beudrop? Neupeugah laporan. Neupeugah laporan beulengkap masalah jih. Meunyoe han didrop 1 kali 24 jeuem asai jeulaih bukti nyang nyata, pasti lôn drop. Dan lôn apabila lôn berurusan pun lôn akan lôn bela droe. Peue dasar lôn drop? Peue na lôn peurintah lôn jak timbak gob? Peue na lôn peurintah lôn jak peungeut gob? Lôn jak cok péng gob, lôn jak rampok gob? Barô lôn jidrop. Bék ulée seumpét sabe-sabe neugunakan. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan syedara. Maka uroe nyoe, tinggalkan keudeh persoalan nyoe, nyoe ka jeulaih. Nyoe ka jeulaih nyang lôn sampaikan, hana peureulée lôn ulang-ulang, walaupun teuk taulang lé singoh bacut-bacut hana meudeh. Tapi dinoe nyang peunteng tapeugah adalah, tôb. Bék lé na piléh-piléh partai PA nyan, nyang partai aneuk bajeueng. Lôn idrop, hai drop. Karena lam ideologi Aceh Merdeka hana partai. Hai drop lôn Teungku nyang kupeugah. Rak na lapor bak-bak ureuëng kasoe jih han jai drop lôn. Hana melanggar, kupeugah lagée na. Karena nyan adalah saboh bukti berarti MoU Helsinki nyan adalah ka ipeukong Indonesia lewat partai politik. Maka berdasarkan ideologi Aceh Merdeka, nyan partai PA adalah partai aneuk bajeueng. Nyan partai aneuk bajeueng hana berdasarkan ideologi Aceh Merdeka. Hai drop lôn Teungku. Payah lôn peugah nyan, nanti bayangkan. Nyan ban ka harôh tasampaikan, lheueh tapeugah nyan lom. Pakon? Lôn rela demi bansa lôn. Lôn rela, lôn tem maté demi untuk bansa lôn, syedara-syedara lôn. Seumantong lôn udeb. Hana peue ka abloe nyang lôn. Hana hansét péng ka abloe nyang lôn. Tapi lôn ka lôn wakafkan nyang lôn tanpa harôh ka bloe, tanpa harôh ka bayeue. Nah, demi bansa lôn. Nyang kupeugah bak ureuëng droe, hana peue ka ancam-ancam lôn. Hana peue ka lakée lôn pajan troh keunoe troh keudeh, tiep uroe lôn na i Aceh. Pakon watée lôn di Aceh hana ka peugah sapeue? Pakon bak ancaman bak TikTok, ancaman bak ini tu segala macam. Nyoe syedara-syedara lôn, maka geutanyoe talakée lindungan pada Allah. Karena nyang tapeugah nyoe adalah demi kepentingan bansa, kon demi pribadi. Hana tapeugah demi pribadi, maka taseurah bak Allah. Nyoe nyang lôn sampaikan syedara-syedara lôn, kru seumangat keu droe mandum. Dan kemudian, nyan maka dalam revolusi nyoe kampanye, itôb keudeh KPA, bék na lé KPA nyan, keumbali bak rakyat, karena nyan ka meunyeurah, hana istilah KPA, bék jak peukong pengkhianatan lom inan. Sayang that KPA, KPA nyang hana jiteupeue sapeue. Sayang that, awaknyan hana nyang iteumé cit, hana keuadelan, hana sapeue. Nyoe lôn peugah syedara-syedara lôn mandum. Jadi uroe nyoe payah lôn peutrang habéh-habéh. Seumoga bék disak ie lom lam ulée bansa Aceh. Syedara-syedara lôn mandum. Maka uroe nyan dinoe mandum bansa Aceh man seuwih wilayah. U mandum uroe nyoe hana lé seumangat untuk jak dukong partai. U mandum uroe nyoe hana lé meunan cit caleg-caleg uroe nyoe hana lé seumangat. Karena memang hana lé ditem, apa kun, kai tupeue uroe nyoe bansa Aceh ka han item lé piléh partai. Han item mupake-pake jak piléh awaknyan, kai tupeue. Tapi na cit nyang telepon lôn bunoe, nyan Teungku Syeki gara-gara droeneuh, kamoe ka hana meuteumé péng lé. Lam déh ka jeuet maglong-glong bendera. Walaupun hana tatop, ka na peugah cok péng peupungo awaknyan. Nyan awaknyan inoe ka sunyi, ka seupi uroe nyoe. Hana lé nyang peuglong-glong bendera, bendera partai inoe bak jalan. Nyan Teungku Syeki payah neubayeue kamoe uroe nyoe hana lé péng kamoe kheun. Tapi dikhém beucanda, muayang kheun na. Ha, tapi hana peue Teungku meutuah, raseuki na bak Allah lôn peugah. Deungon segala cara, Allah akan geukirém raseuki. Kon deungon lewat partai tok raseuki tanyoe. Nyan nyang lôn sampaikan syedara-syedara lôn mandum. Jadi uroe nyoe man seupanjang jalan hana lé ureuëng nyang tem glong partai, bendera partai. Nyan na cikalon keudroe. Subhanallah. Nyoe Allah ka geukeutok até. Allah ka geubuka hidayah keu bansa Aceh. Nyoe momen syedara lôn. Nyoe momen syedara lôn saboh droe tu mandum bansa lôn nyang sigom donya. Meusaboh droe, tulak keudeh partai politik. Deungon na partai politik nyan keuh hanco bansa Aceh. Nyan keumudian uroe nyoe deungon lahé-nya PA, lahé-lah partai-partai laén. Igob peupeulée mangat lagée partai PA. Karena ka lôn peugah beuklam. Partai nyan adalah sebagai untuk jak mita jabatan. Partai nyan adalah sebagai jak mita keureuja. Partai nyan adalah bisnis. Hana urusan ngon peujuangan Aceh Merdeka. Partai nyan hana urusan jak keupeuntengan droeneuh. Nyang na dipeungeut droeneuh lewat partai. Nyan harôh lôn sampaikan pada ureuëng droeneuh secara tegas. Jadi hana peue jak pancéng lôn dipeuté aneuëk-aneuëk miet hana jeulaih nyan. Hana peue jak pancéng lôn. Hah? Barokon kuseungab, kukira na perubahan. Kuseungab. Kon lôn kai bayeue, bék teuh neuanggab kai bayeue lé si panglima hana jeulaih nyan. Aneuëk miet ban tho pusat ka panglima droe. Barokon kuhôi panglima. Peue panglima nyan? Peungkhianat, aneuëk miet peungkhianat nyan. Nyoe nyang peureulée sampaikan uroe nyoe. Taboh yum mantong hana icok yum, icok hina. Nyoe lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh mandum. Hana peureulée lôn seubut-seubut nyan, leubeh rayeuk ulée ata taseubut nyan. Makanya uroe nyoe nyang na nyang lôn sampaikan nyan si Malik memang ka rayeuk ulée. Rah hana seubut ka Malik rayeuk ulée. Karena ka ikuasai saboh meuligoe jih. Hana taseubut pih ka rayeuk ulée awaknyan. Abéh mandum keupeuntengan, péng-péng jatah-jatah yatim janda nyang meusaho lam wali nanggroe. Abéh cok awaknyan mandum. Nyoe, nyang keuh lagée nyan. Jadi lagée nyan syedara-syedara lôn mandum. Jadi uroe nyoe nyang sangat peunteng dilée nyang peugah-peugah droe nyan partai, partai peujuang, partai darah syuhada, partai peumeurdeka Aceh nyan dilée beugom bék na nyang piléh meusiôn jih. Huh? Nyan dilée nyang partai PA nyang peugah partai darah syuhada, partai teuga that kamoe muprang lahé partai harôh peuseulamat. Hai, partai nyan keuh nyang khianati peujuangan kon kana lahé dari peujuangan. Nyan keuh gara-gara partai PA keuh uroe nyoe nyang khianati peujuangan sampai hanco bansa Aceh Phak Luyak, sampai tahe gantoe teuntra-teuntra wilayah dum. Abéh tahe gantoe. Kana le that nyang telepon-telepon dari teuntra-teuntra akhé-akhé nyoe. Geuyue kirém lé foto-foto nyang geuyue tampilkan lewat-lewat media, kana hana lé peureumeun, ka ipeutuwoe dum teuntra-teuntra. Lôn peugah na lôn ék lôn apai, na hana ék lôn apai. Kana geutanyoe hana lam bidang teuntra mandum. Na teuntra bak wilayah droe taturi. Mungken wilayah droe hana taturi. Lôn peugah neukirém keunoe foto jeuet lôn peuék. Lé nyan na cit geutanyoe masa lam prang nyan hana mandum sapat teuh. Heh? Na nyang leumah, na nyang hana leumah. Watée, tapi u mandum leumah hana leumah tapeubuet untuk kepentingan peujuangan. Jadi pajan leumah di ureuëng watée thon 2000 kai meunyeurah. Nyang ka foto-foto, cok seunjata foto-foto dum. Nyan saat nyan leumah, nyan saat nyan taturi. Arak si Muzakir Manaf sekalipun mafia nyan, watée jih ka damé baru taturi. Heh? Hal laén hana taturi kecuali Teungku Abdullah Syafi'i, Ishak Daud nyang takalon muprang teuga raya, almarhum Al-Syahid Beuluah Keubu dan nyang laén-laén nyang ka syahid. Nyan awak nyan awak-awak seulamat, awak plueng nyan. Seperti si Muzakir Manaf, Abu Radak, kan? Nyan cit awak plueng-plueng dum. Lôn saksi nyang tapeuselamat jih di Jakarta. Mandum awak plueng-plueng, awak gesé mandum nyan. Nyan untuk peuseulamat droe mandum nyan. Nyang harôh lôn sampaikan mandum ureuëng droeneuh. Jadi bék nyoe ka tabuka mandum. Ha? Bék jak panglima-panglima droe inan. Hana panglima meukai tamong lam NKRI, hana panglima meukai burông Garuda bak talak, hana panglima meukai seumah mirah putéh. Bék jak peugah-peugah panglima tiep uroe sampai maté jih. Pengkhianat tempel bak ulée jih. Pengkhianat ubé raya nyan. Syedara-syedara lôn mandum. Lôn nyang bertanggung jawab ateueh peue nyang lôn sampaikan nyoe. Nyoe syedara-syedara lôn mandum. Jadi hana peue khawatir. Bék lé urat teumakot. Pasang urat beurani. Bansa Aceh bansa nyang beurani, bansa nyang gagah, bansa nyang hana teumakot, bansa nyang han tem jeuet keu bansa lamiet. Nyoe sabe-sabe lôn peugah. Beudôh syedara lôn, teuntra-teuntra nyang uroe nyoe dipeungeut droeneuh udeb-udeb dipeungeut dum. Beudôh. Meunan cit KPA, KPA nyang dipeungeut beudôh. Bék na mita paké ngon lôn. Peue makna na mita paké ngon lôn? Hana arti, nyoe keuneuk peuék seumangat droeneuh, peuék maruah droeneuh. Pakon ngon lôn mita paké? Yeh, si Muzakir Manaf nyang cok, hai cok jatah-jatah ureuëng droe mandum. Nyan nyang harus neulakée tanggung jaweueb. Bék bak lôn nyang saban-saban korban geutanyoe. Syedara-syedara lôn mandum, bansa lôn bansigom donya. Jadi na cit nyang tanyong, pakon cit Teungku di, ka roh lé lôn peugah dah. Cit hana lôn peugah ureuëng luwa nanggroe. Pakon ureuëng luwa nanggroe hana geuklik lagée droe beuseumoga beumeugok-gok bansa Aceh keumbali beusatu? Pakon? Pakon hantom dikheun keu si Malik? Pakon hantom dikheun Muzakir Manaf? Pakon? Nyan peurtanyaan. Rak hana ikheun pih hana meudaleh lôn peugah. Nyang penting nyang lôn kheun nyan keuh jih peungkhianat. Peue meudaleh that man lôn peugah? Hah? Peue meudaleh hana ikheun baik keudeh. Ngaba tinggai luwa nanggroe teumpat aman, teumpat beubaih, hana ikheun cit ka keuh keuneuk peugöt ban. Ata lôn kheun na salah? Hah? Ata lôn kheun buet ka duek burông Garuda na salah? Nyan nyang peureulée neupahami syedara lôn. Hai lé kuah bahai lé ureuëng luwa nanggroe nyan. Kaseb lôn peugah. Bah na ureuëng-ureuëng luwa nanggroe nyang pike teuntang ureuëng luwa nanggroe. Hai lé lôn. Kaseb. Hah? Akhé jih peue nyang teujadi na teuk dimanfaatkan oleh peuté-peuté mafia dan peungkhianat nyan. Bahwa dipeugah lôn hana, rot déh rot noe hana göt dipeugah. Kiban göt meunyoe hana beutôi? Ilôn beurangkat sawoe ya meunyoe hana beutôi hana göt. Ma yah ku meunyoe hana beutôi hana göt ulôn. Hah? Tapi cara hana göt, mungkin lôn cara nyang beda ngon peungkhianat nyang kon yah kon ma lôn. Nyan harôh paham syedara lôn. Jadi nyoe meunyangkot deungon peujuangan Aceh Merdeka, kon meunyangkot agama dan keuluwarga nyoe. Nyoe meunyangkot ideologi kedaulatan uroe nyoe nyang ka dikhianati. Nyoe peusoalan harôh neupaham di ureuëng droe syedara lôn. Kru seumangat keu mandum bansa lôn bansigom donya. Lôn sabe-sabe sebagai manusia biasa. Tapi lôn teutap na rasa tanggong jaweueb darah teuhadap seujarah Aceh sebagai bansa nyang meudaulat seupanjang masa. Uroe nyoe ka dikhianati dan bansa Aceh hana peunah talo prang dalam seujarah. Tapi di dalam MoU Helsinki kon lé seukeudar talo prang, tapi dimeunyeurah, dimeunyeurah deungon surat meunyeurah dipeugöt. Gohlom na lam saboh neugara donya nyoe dipeugöt surat meunyeurah untuk talo prang. Nyoe keuh dimiyueb Malik Mahmud dan rakan-rakan. Nyoe keuh fase nyang teuburok. Nyoe keuh fase nyang paleng keuji sejak na Aceh. Maka keutika nyoe hana neuteurimong, beudôh bansa lôn. Beudôh bansigom Aceh. Tameuramé droe di Banda Aceh. Hah? Taramé droe di Banda Aceh untuk tasampaikan, tapeuseulamat dilée maruah bahwa bansa Aceh hana peunah talo prang. Kamoe hana meuteurimong dipeutalo prang oleh si Muzakir Manaf dan Malik Mahmud. Dan kamoe uroe nyoe adalah beudôh untuk menyatakan sikap kamoe hana talo prang. Ci beudôh sigoe. Bék watée tapeugah, "Oh, kamoe hana talo prang, kamoe hana meunyeurah." Peue hana meunyeurah? Ipeumeunyeurah lé si Malik, droe hana meunyeurah. Tapi Malik dipeumeunyeurah ngon Muzakir Manaf. Icok mangat ateueh meunyeurah ureuëng droe dipeumeunyeurah nyan. Hah? Nyoe syedara-syedara lôn teupaksa harôh lôn sampaikan meuulang-ulang. Sabe-sabe harôh lôn sampaikan, seumoga beumeukab lam jiwa raga ureuëng droe syedara-syedara lôn. Sayang that lôn kalon teuntra-teuntra uroe nyoe tahe ganteuk. Hah? Hana lapangan keureuja, hana peundapatan, aneuëk kadang-kadang cre-bre, hana sikula. Hana lé kadang-kadang jak bak beuet, hai bayeue beuet, kareuna mandum uroe nyoe teungku-teungku pih ka ubé-bé raya ongkoh beuet dua inan. Hana lagée jameun, syedara-syedara lôn. Jadi meunan cit, alah nyoe ka tapeugah meunan teuk ka lom. Ka lom tameupeukeu lom keu teungku-teungku. Nyoe pih teungku-teungku ka geuba ayat-ayat dum. Ayat-ayat untuk dukong peungkhianat. Ayat-ayat untuk dukong peunjajah. Jadi syedara-syedara lôn, meunyoe na neukalon teungku-teungku lam gampông-gampông nyang dipeuteubiet lé ayat-ayat, baik bak TikTok pat mantong, untuk jak dukong peungkhianat, jak peubeutôi peungkhianat, nyan hana peudeungoe. Tapi hana lôn seubut nan beuh, nyan hana peudeungoe. Bék deungoe laju. Arak beuteungku raya janggot panyang hana peudeungoe. Ha? Meunyoe jak peubeutôi peungkhianat dan peunjajah, hana peudeungoe. Beurangkasoe jih peugah. Ha? Tapi hana lôn seubut nan. Lôn khawatir kareuna bansa Aceh nyoe fanatik buta. Seubahagian beuh. Seubahagian. Ban Aceh-Aceh tanyoe nyoe adalah mantong geugunakan pola ortodok. Jadi, meunyoe ka tapeugah keu teungku nyang ka habéh deuh mandum, salah-salah habéh deuh. Padahai toh nyang teungku nyang tapeugah. Teungku nyang peubeutôi nyang salah, nyan han jeuet tadeungoe. Gobnyan manusia cit, nyan nyang tapeugah. Tapi meunyoe teungku nyang bela keubeunaran, lawan keujahatan, nyan payah tapeumulia, tacôm jaroe. Nyan harôh neupaham syedara lôn. Ha, jadi nyan bèk lôn hue keunan. Bèk lôn hue keunan. Nyoe ka lôn hue keunan tu ka salah peungeurtian lom. Jadi syedara-syedara lôn mandum, mandum bansa lôn bansigom donya pat mantong neutinggai. Maka nyang peureulèe lôn sampaikan, revolusi nyoe adalah saboh kampanye revolusi untuk tôb keudeh meuligoe wali nyan. Meuligoe wali nyan Malik Mahmud sipak u luwa keudeh. Hana peue jak kuasai Aceh lé jih. Jih adalah pengkhianat wali Teungku Hasan di Tiro almarhum. Nyang beuneupham. Meunan cit Muzakir Manaf hana payah kheun-kheun lé panglima jih. Nyan panglima pramuka. Jih hana saban lagèe Allahyarham Teungku Abdullah Syafi'i dan Teungku Ishak Daud. Ha? Dan teungku-teungku laén, panglima-panglima nyang hana lôn sebut satu persatu. Baik nyan Teungku Ahmad Kandang, ha, Rahman Paloh dan ramé lom. Ha? Dan na lom panglima-panglima nyang toe-toe seuneudon dum. Ha? Nyan ramé nyang dum. Mandum wilayah na panglima, kai som-som lé awaknyan mandum. Nyang ditampilkan uroe nyoe, nyoe keuh panglima-panglima nyang hana tho pusat tu. Umu padub ya peugah droe panglima. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Nyoe keuh nyang lam KPA nyang na dum sidroe sapat. Tapi hana mandum beuh. Nyang bèk teuk salah neudeungoe haba dimanfaatkan. Jadi, walaupun droeneuh panglima neupeugah, meunyoe ka tamong lam KPA, berarti ka rela ureueng droeneuh siap nak teurimong meunyeurah nyan lam M29. Nyoe lôn lakèe meu'ah. Nyoe lôn lakèe meu'ah bak droeneuh. Meunyoe hana siap, beudôh. Saban-saban uroe nyoe tanyatakan geutanyoe hana item, hana tatem peutalo prang. Jadi nyoe nyang peureulèe lôn peugah syedara-syedara lôn mandum. Uroe nyoe ureueng droeneuh neucok peuran. Meunyoe hana teujeuet lagèe lôn peugah haba, meunyoe hana teujeuet tampil lagèe lôn tampil, maka neutampil cara-cara ureueng droe, nyang penting su nyoe beutroh bak rakyat, beutroh lam rumoh nyang ureueng gohlom troh. Seumoga bèk na lé nyang piléh-piléh partai PA dan mandum partai. Mandum partai. Hana piléh-piléh lé. Teuma khusos jih lôn peutamong ilèe bak sampel jih bak partai PA phon. Meunyoe partai PA nyoe ka ureueng hana piléh lé, nyang laén ka leubeh lom. Ha? Tapi uroe nyoe lôn yakin dari informasi bansa Aceh bansigom Aceh, u mandum wilayah uroe nyoe hana akan lé dipiléh. Nyoe lagèe janji lôn, sabe-sabe akan lôn kampanye. Seumantong lôn udép, seumantong lôn panyang umu, seumantong lôn hana teupèh jaroe gaki, teutap lôn akan lôn sampaikan nyoe. Tahentikan ngon partai-partai lokal nyan. Pakon dipeugah partai nasional hana neujeuet tôb, nyan konstitusi Indonesia. Lôn han ék lôn lawan konstitusi Indonesia deungon lôn sidroe. Ha? Lôn peugah. Maka uroe nyoe deungon ék talawan ilèe nyan ata pengkhianatan nyan, deungon nyan keuh akan na keukuatan, u mandum ék talawan singoh, kita keukuatan rakyat ka na. Jadi bèk neuyue poh lôn sidroe. Ha? Bèk neuyue hadap bak lôn sidroe. Aci peutroh bansa Aceh meujuta, u mandum akan talawan. Na jeulaih? Jadi uroe nyoe nyang peureulèe dilèe, bèk talawan nyang han ék talawan, nyang nyoe ék talawan nyang pengkhianat, yue tôb partai mantong han ék talawan lom. Pakon yue lawan nyang laén? Maka jih bèk neupakè ortodok, bèk neupakè cara sempit, bèk neupakè cara fanatik buta. Nyoe uroe nyoe, pike bertahap ilèe. Revolusi adalah sabe lôn peugah. Keumbali bak jaroe rakyat, nyoe deungoe. Nyoe deungoe, revolusi tujuan keumbali peusoalan Aceh bak jaroe rakyat. Karena GAM ka dibubarkan lé si Malik dan rakan-rakan. Teuntra ka dibubarkan, keumbali bak rakyat. Nyan saboh. Nyang keudua, bubarkan keudeh. Bubarkan keudeh nyan wali-wali nanggroe. Bubarkan partai KPA, nyan bubarkan mandum. Bubarkan mandum. Baru nyang keulhèe geutanyoe nyatakan sikap droe sebagai bansa self determination, menentukan sikap ateueh tanoh ie droe. Ha? Nyan program revolusi. Program revolusi. Di tahapan tajalankan ilèe, peuhanco ilèe pengkhianat-pengkhianat ilèe mandum, baru ék tapeuhanco nyang laén. Karena uroe nyoe penjajah pih ureueng droe, pengkhianat pih ureueng droe. Kiban hanjeuet, harus talawan meusigoe. Talawan saboh-saboh ilèe sistem jih, sistem jih ilèe talawan. Nyoe harus neupaham syedara-syedara lôn mandum. Nyoe jeulaih. Nyoe jeulaih. Ha, jadi lôn kupeugah haba ateueh beurani, beurani lôn karena kupeugah ateueh nyang beutôi. Jadi nyoe nyang harus neubi, nyang harus neupaham ureueng droe syedara-syedara lôn. Walaupun nyoe trang ikeue-ikeue media teubuka, kiban han kujeuet bak lôn. Memang kupeugah ateueh beutôi. Ha? Peue na kujak timbak gob lôn? Hana. Na kuyue keukerasan? Hana. Na kujak peumusoh ngon TNI ngon polisi? Hana. Kiban cara jak drop lôn? Na geuyue peumusoh bansa lôn hana. U mandum bansa lôn hana lôn peugöt peumusohan. U mandum bansa lôn hana lôn peugöt keubencian. Keu si Malek na lagoe, nyan kon lé bansa nyang tapeumulia, nyan bansa nyang harôh tahina dan tacok tindakan. Kareuna nyan peungkhianat berdasarkan ideologi Aceh Merdeka. Keu nyan tok tapeugah kana jih ipeugah droe peutinggi. Alah ipeugah jih ureuëng pulo pisang, hana tapeugah. Nyan peugah droe ureuëng seungab, hana icok ateueh nama bansa Aceh, hana talakée tanggong jaweueb bak jih. Meunan cit Muzakir Manaf ipeugah droe panglima nyang harôh beutanggung jaweueb pada teuntra, maka bak jih talakée jaweueb. Pane na nyang laén? Hana nyang laén. Jadi bék jak pupok bansa ngon bansa. Nyoe harôh neupaham syedara-syedara lôn uroe nyoe. Maka uroe nyoe untuk bék lé mupok bansa ngon bansa, peugadôh ilée peungkhianat-peungkhianat nyan padub droe. Peugadôh ilée. Khusus jih sistem peungkhianat, yaitu turunan daripada MoU Helsinki, partai politik, wali nanggroe, KPA, nyan u mandum adalah saboh rangkaian untuk peukong NKRI di Aceh. Na jeulaih? Ha? Na salah lôn kupeugah nyan? Pat huköm nyang ipeugah lôn salah nyan? Pat huköm nyang jeuet jak drop lôn nyang kupeugah salah? Nyan adalah berdasarkan apabila bicara dengan ideologi Aceh Merdeka. Tapi apabila bicara dengan NKRI, nyan adalah saboh cara beutôi awaknyan dipeulaku. Karena awaknyan ka itamong lam NKRI. Cuman awaknyoe nyang jeuet keu masalah pakon lôn peugah, hana ipeugah meunan. Ipeugah jih di sinan mantong ipeujuang Aceh Merdeka. Ipeugah jih mantong ipeujuang bendera. Sementara MoU Helsinki nyan hana lé ata nyan. Nyoe hadir lôn untuk jak peugah nyoe, bék preh bansa sampai maté. Ha? Bék preh bansa sampai deuk geuh, geumaté-maté sampai lapée bak preh-preh bendera nyoe lam MoU Helsinki. Hana. Ha? Maka lôn peugah, nyoe peureulée na tanyoe, meunyoe peureulée na merdeka, berarti jak sipak ilée lam krueng keudeh nyan partai-partai nyan. Ha? Bék teurimong lé MoU. Nyan meunyoe peureulée peugah nyan. Maka solusi kiban? Revolusi. Na salah lôn? Hana salah. Karena ditentukan, dilindungi oleh undang-undang. Tinggai keusadaran neujak peue hana. Meunyoe hana neujak, bék neupeusalah lôn. Nyoe nyang peureulée lôn peugah syedara-syedara lôn mandum, nyoe ka siteungoh jeuem. Jadi nyan ka lôn jelaskan meuulang-ulang. Nyan ka lôn jelaskan meuulang-ulang bahwa deungon cara-cara hana tapeugöt deungon keukerasan, hana meulanggar huköm. Deungon cara-cara hana tapeuék seunjata, hana meulanggar huköm. Pakon watée referendum jilid sa, hana jak tindak oleh peuté TNI polisi, karena dikalon murni gerakan rakyat. Tapi di saat jilid keudua, referendum jilid keudua ka digiring deungon seunjata untuk beudôh rakyat, untuk jalankan referendum. Nyan awaknyan TNI polisi na alasan untuk dihantam geutanyoe mandum. Seusalah hana salah, hana mutau awaknyan. Penting alasan ka na untuk mulai awaknyan dibela droe ipeugah. Walaupun awaknyan nyang seurang, tapi na alasan seumoga bék diseurang lé ureuëng GAM. Nyoe harôh lôn sampaikan beujeulaih syedara lôn. Jadi syedara-syedara lôn, kru seumangat, nyoe ka sangat jeulaih. Beutôi peubloe damun, dumun. Nyoe ka sangat jeulaih lôn peugah haba, seumoga ureuëng droeneuh, apabila na ureuëng nyang teumanyong-teumanyong lom, nyoe mungken video nyang nyoe keuh jeuet neupeuleumah. Ha, untuk jeuet saboh jawaban. Dan 330 boh video leubeh ka lheueh lôn peugöt u mandum lam ceurita video nyan, saban lôn peugah haba leubeh-leubeh kureueng. Ha, teutapi mandum na lôn peutamong-tamong, peue nyang kureueng lôn peugah dari video-video lôn peutamong lé lom. Jadi nyan jeuet neubi jawaban syedara lôn. Kru seumangat, lôn kira ka seb lagée nyoe untuk lôn bi saboh peunjelasan dan keutegasan teuntang revolusi. Teuntée uroe nyoe bék neuseurah bak lôn sidroe. Bék neutreuk watée na peue-peue nyan ka gob bayeue. Neutunyok jaroe soe nyang bayeue keu lôn. Neutunyok jaroe neupeugöt bukti. Hah? Walaupun pribadi, bék tapeugah konstitusi, beh. Bék peugah konstitusi. Pribadi-pribadi mantong jeuet. Soe nyang ka na peunah bayeue keu lôn? Nyoe nyang peureulée lôn keuneuk peugah bak ureuëng droeneuh. Bék neudeungoe fitnah-fitnah. Hah? Bék neudeungoe basa-basa hoax keu awak nyoe. Bék neudeungoe nyan, syedara-syedara lôn. Meunyoe na neutanyong pat bukti. Hah? Pat bukti. Neunyan neutanyong. Jadi beujeulaih peue alasan dibayeue keu lôn. Neutanyong. Meunyoe na bukti. Jadi nyan harôh lôn meuulang-ulang lôn sampaikan. Ha? Jadi bék bacut-bacut Jak tudoh lôn jak mita péng na gob bayeue. Deungon lôn peugah meunoe ka jak tudoh nyoe, jak tudoh jéh, jak tudoh gob ureuëng, lôn ureuëng BIN, ureuëng Bais. Nyan kon sangat mengganggu, nyan sangat melanggar daripada konstitusi gob, sabe lôn peugah. Maka bék nak kheun keu lôn, nak libatkan, nak jerat droeneuh lam huköm. Nyan sabe-sabe lôn ulang, pakon lôn peugah meunan, meudeh kon mangat bak beukeumah neuh. Tapi lôn sayang keu aneuk bansa. Lôn bi pendidikan-pendidikan. Seumoga ureuëng droeneuh bék dijerat, watée dijerat neupeugah teuk, watée droeneuh peugah haba idrop. Pakon Syeki peugah haba hana idrop. Kiban hai idrop, mai droeneuh nak peusalah konstitusi gob. Nyan setiap video, setiap ureuëng na ideungoe duek nyan. Cuma gohlom cok tindakan keuhai gob. Ha? Gohlom cok tindakan. Nyan pada saat jicok nyang salah-salah. Karena tatudoh konstitusi gob nyang meu'en sinoe, padahai gob hana. Ha, nyoe nyang lôn, nyoe murni ateueh keusadaran droe. Nyoe murni rasa keuteupanggilan droe. Karena dikhianati perjuangan, dibohongi rakyat-rakyat. Dipeugah meunoe, dihiem meudeh. Nyoe nyang lôn sampaikan sabe-sabe. Kru seumangat, kru seumangat. Saleuem peumulia lôn keu droeneuh nyang ka tamong nyang aktif. Nyoe lôn baca dari komen-komen droeneuh, lôn lakée meuáh keutika gohlom lôn baca dari bunoe. Teungku Efandi, kemudian Mustawali, Al Munawar, Teungku Ali Maulana, nyoe saban-saban kamoe di Australia, awai, dan seterusnya. Geutanyoe u mandum terserah cara berpikir masing-masing, yang penting revolusi neupeukuat. Ha, deungon hana lé ureuëng piléh partai-partai, dan sendiri akan dibalek bak geutanyoe. Tapi meunyoe nak piléh lom, awaknyan ka na jabatan, awaknyan ka sombong lom, ka angkuh lom, lheueh ibi rukok sibak rukok balot, ka hana ibi lé, lheueh nyan geutanyoe nyang keucewa. Ha, lheueh nyan ka tateumeunak, tapi hana ideungoe lé, ka itôp HP. Ha, keupeue rata teumeunak teuga. Teungku Musa Wali, kru seumangat, Walidin, Muzammir, Yusri Talib nyang sabe aktif, Amni Saiful, meunan cit sabe aktif, subhanallah, nyan saboh beuntuk dukungan cit. Ha, kru seumangat keu droeneuh mandum, lôn jamak nyang hana lôn seubut satu persatu. Ali Maulana, doa nyang na bak lôn, ha, kru seumangat sahabat lôn. Doa phon jeuet, tapi han sép ngon doa, beubantu mandum peue nyang mampu. Al Khalid Al Munawar, kamoe di luwa nanggroe doa dan seumangat nyang jeuet kamoe bri. Harapan nyang seutinggi-tinggi jih keupada bansa nyang meusipreuk bansigom donya, finansial neubantu bacut sapo deumi keulangsungan peujuangan sinambong wali Allahyarham Teungku Syik Hasan di Tiro. Ha, nyan ka meunyangkot dana, nyan neuseurahkan pat nyang jeuet neuseurahkan bak ureuëng nyang neupeucaya lé ureuëng droeneuh. Ha, meunyoe hana neupeucaya cit, neumat keu droeneuh maséng-maséng, ureuëng droe beutroh. Ha, nyan nyang sangat peunteng. Tapi bék lé neupeugadôh rasa hana peucaya sesama bansa. Nyang bék neupeucaya jih keu peungkhianat. Nyang bék neudeungoe lé haba. Tapi sesama bansa beusaléng peucaya. Kareuna nyoe tabangun lom keukuatan untuk tanyatakan sikap droe. Pakon hana peucaya? Seudangkan nyoe saban-saban kon ureuëng nyang na teujeubak di dalam nyan. Pakon hana peucaya? Bék nabi, bék jak tamong ideologi-ideologi sesat bak ureuëng droeneuh. Peue ideologi sesat? Peue saban cit? Rak tajak lom saban cit lagée awai, ikhianati cit lom, nyan bék neudeungoe haba nyan. Nyang ka awai, nyang ka pasti, nyang gohlom, nyang hana bék na reka-reka. Kareuna geupeugah, di saat ureuëng peuté peungkhianat-peungkhianat nyoe dianggap hana lé mereka, maka di saat ka nyoe keu bansa Aceh keusadaran nyang ikhlas, nyang beutôi-beutôi kareuna lillahi ta'ala, beutôi-beutôi geupeubuet kareuna Allah, deungon seujuta bansa peubuet nyoe, nyan saat nyan keu mereka. Kareuna peungkhianat-peungkhianat nyan hana akui lé, hana peucaya lé mereka. Kareuna dianggap ka ék di peulaku bansa Aceh. Kareuna dianggap ka ék dipeububarkan teuntra-teuntra. Kareuna ka dianggap ka ikoh-koh beudé. Nyoe bék salah surah. Na ureuëng peugah meunoe, watée bansa ka hana pike lé mereka, kira éh-éh mantong. Nyan cara seumike, nyan ban surah. Watée ka hana lé seumike mereka, saat nyan keuh ma Allah keu mereka. Kon nyan surah jih, Teungku. Neutamah bacut surah jih. Di saat peungkhianat-peungkhianat ka dianggap ék dipeuhanco Aceh mereka, ha? Di saat nyan bansa Aceh beungéh, ha? Dan keumbali bangkét untuk meununtut keumeurdekaan. Nyan surah jih. Kon u mandum bansa Aceh hana pike lé mereka. Ha? U mandum bansa Aceh bangkét, habéh keulimat keukeucewaan. Nyoe keuh lam MoU Helsinki. Nyoe saát hana iduga-duga lé peuté peukhianat uroe nyoe ka dikhianati peujuangan, ka didustakan peujuangan, ka dinistakan peujuangan. Maka dianggap di awaknyan ka ikoh-koh beudé hana lé mampu beugeurak bansa Aceh. Ngon peue lom beugeurak ikira? Hana itu peue na Allah bi cara laén. Na Allah bi cara laén. Deungon keukuatan rakyat lah saboh cara untuk tacok meurdeka hana keureubeuen bansa. Deungon cara keukuatan rakyat keuh tacok saboh keudaulatan keumbali deungon hana rayeuk korban bansa. Ha? Kon hana korban, hana rayeuk beuh, hana rayeuk korban. Jadi nyoe, 30 ribée ka lheueh korban bansa, ujong-ujong dikhianati kareuna beudé meuhai that ikira. Ka ék dipeungaruhi, peue kheun, oleh Indonesia bahwa deungon dimeunyeurah awaknyan ka dibayangkan dibi péng triliun. Nyan kon fitnah, triliunan. Dan kemudian dibi jabatan, ureuëng hana jak sikula ibi jabatan keu phon keu DPRA, DPRK. Deungon ibi jabatan keu bupati, dibi jabatan keu tingkat gubernur. Nyan hana jak sikula lagée seperti si Muzakir Manaf. Peue, tingkat ipimpin Sineudon hana soe peucaya. Nyan hana patéh woe. Nyoe le that awak Sineudon telepon lôn. Nyan, dipimpin lorong woe rumoh mantong. Diludah di tetangga ureuëng nyoe. Nyoe beuneupeu, ya duek jih wakil. Pakon han mai, peukiban han jeuet teuma, kareuna ka idukong oleh Indonesia untuk ipeuduek awaknyan. Ha, singoh iramah. Ha? Hana treb iramah. Ha, nyoe mandum lam jeuratan mandum nyan. Kareuna diulur, kareuna ureuëng bangai, kira ka ijok péng cok aju, peukaya aju, peugöt rumoh keunoe jeuet sagoe, nyoe mandum disita singoh. Nyan mandum disita singoh. Nah, jadi nyoe harus neupaham di ureuëng droe syedara-syedara lôn. Syedara-syedara lôn mandum, nyoe nyang peureulée lôn sampaikan bak ureuëng droe mandum, ban seuluruh tanoh ié. Jadi nyoe harus neupaham di ureuëng droe uroe nyoe mandum, geutanyoe uroe nyoe, nyoe dilindungi oleh undang-undang. Sejauh hana kita tidak berbuat dengan kekerasan, kita tidak mengancam siapa pun, ha? Kecuali bicara masalah internal. Ini tidak ada pelanggaran hukum. Kita ingin menetralisir persoalan. Nggak ada istilah pelanggaran hukum. Saya bertanggung jawab. Kapan saja saya siap dipanggil menyampaikan persoalan ini. Karena saya mencegah jangan sampai terjadi kekerasan lagi di Aceh. Jangan sampai terjadi peperangan yang sia-sia, yang tidak aman semua pihak. Ini saya sampaikan. Jadi jelas persoalannya. Jadi maka oleh sebab itu, lôn sampaikan bak droe mandum, bék sagai-sagai melakukan dengan cara-cara kekerasan. Karena nyan untuk mudah dijerat hukum. Nyoe harus lôn sampaikan secara menyeluruh, terus-menerus bak ureuëng droe syedara-syedara lôn. Hana peue goyang, hana peue goncang. Karena setiap peue nyang tapeubuet demi kebenaran tetap dihadapkan dengan ujian dan cobaan. Antara lain, geutanyoe dihadapkan dengan dianggap pelanggaran hukum yang akan dihadapkan. Tetapi geutanyoe terus harus na keyakinan. Karena Indonesia apapun adalah negara hukum. Nggak mudah dijerat orang ketika orang itu tidak ada pelanggaran hukum. Ha? Walaupun apapun dalam bentuk delik apapun, nggak bisa. Nah, ini saya bertanggung jawab, saudara-saudaraku sekalian. Jadi lagée nyan mantong nyang jeuet lôn sampaikan, watée na 10 menit treuk. Apabila na ureuëng nyang peureulée diskusi, apabila saudara-saudaraku yang ingin diskusi, terbuka, saya siap berdiskusi. Ha, dengan siapapun, mau dia siapapun, saya tidak mau tahu. Yang penting yang saya sampaikan ini hak saya untuk menyampaikan pikiran dan pendapat ini. Jadi begitulah saudara-saudaraku, kru semangat, Enggar Nur Ari Zeri. Ini apa dari udah fix TNI Polri siap maju lagi. Amanlah. Ha, saya nggak mengerti apa maksudnya, terserah apa yang kalian pikir, pikirlah dengan menurut kalian. Yang penting yang saya sampaikan, inilah persoalan yang harus saya sampaikan dan harus kami selesaikan secara non kekerasan. Mahyudin, Aceh tetap teudong lagée masa Sultan Iskandar Muda. Kru semangat, kru semangat. Tapi hana mungkin teudong hana tapeubuet dong. Teudong hana tapeubuet, hana akan teudong. Ha, jadi harus peubuet, harus bergerak, harus bersatu, harus menyatakan sikap, baru teudong. Jadi bék preh-preh meudoa-meudoa tok, han geuteurimong doa lé Allah ketika hana takeureuja. Jroh Teungku Mahyudin, kru semangat. Yusri, Yusri. Yusri, Yusri, peue ka hawa duek keu peumimpin di Aceh? Peugöt partai dilèe. Hana Teungku. Kon lewat partai jeuet keu peumimpin, nyan kon peumimpin kheun. Nyan adalah peunguasa. Kon peumimpin, meunyoe peureulèe peumimpin hana piléh lam partai, akan dipiléh oleh bansa Aceh deungon peue nyang jeuet tapeubuet lé tanyoe. Nyan meunan Teungku Yusri Yusri. Jadi nyan nyang ka na nyan lam Aceh nyan hana lom na peumimpin Aceh Teungku. Nyan mandum peunguasa, nyan mandum sambong jaroe Indonesia, kon peumimpin nyan. Beuh, nyan Teungku Yusri. Jok, teurimong gaséh droe Teungku Yusri. Sah-sah mantong cara droe berpendapat, tapi teutap lôn jaweueb bahwa peue nyang ka na seulama, setelah terjadi penyerahan Aceh lam NKRI nyan gohlom na peumimpin Aceh. Ha? Nyang na gohlom, kecuali lagèe Allahyarham Teungku Hasan di Tiro, nyan kheun peumimpin Aceh. Jadi ureueng-ureueng nyang lam partai kon peumimpin Aceh, nyan ureueng peukong huköm Indonesia di Aceh. Jadi nyan peunguasa, nyan adalah mafia, nyan adalah pengkhianat berdasarkan ideologi Aceh Merdeka. Nyan meunan Teungku Yusri. Kru seumangat keu droeneuh, walaupun apapun droeneuh, teutap lôn bôh yum, kareuna droeneuh hana sebagai panglima. Kareuna droeneuh walaupun na panglima wilayah pat mantong, droe hana neuteupeue nyang cok keubijakan seutingkat Muzakir Manaf dan Malik Mahmud. Nyan nyang cok keubijakan, hana urusan ngon ureueng droeneuh. Geutanyoe mandum keunong peungeuet, geutanyoe mandum keunong tipèe, kareuna geutanyoe hana di posisi nyan. Jadi nyoe harôh neupaham syedara-syedara lôn. Kru seumangat, Teungku Samwardo dan Silva Silva. Ha, Samsuardo da Silva sedang menonton. Ha, mandum lôn baca. Nyang lewat-lewat mandum lôn baca. Nyang ka lewat, kadang-kadang hana sempat lôn baca. Saleuem jamak. Jadi, watèe na 5 menit treuk, teuntèe lôn lakèe meu'ah nyoe hana watèe lé untuk neutamong. Tapi sinoe lôn closing, kareuna tiep malam sabe lôn sampaikan bahwa mari geutanyoe kirém doa, tameudoa, ha? Tabaca surat-surat Al-Fatihah peue-peue nyang jeuet, bèk sigoe mantong, saat droeneuh seumayang, pat mantong neutinggai neukeunang, neusampaikan, neukirém doa-doa Al-Fatihah nyoe keupada Al-Syahid nyang ka leubeh awai geutinggai geutanyoe. Nyoe nyang peureulèe sabe-sabe di ujong nyoe, geutanyoe tameudoa, tabaca deungon Al-Fatihah keupada ureueng-ureueng nyang gohlom teubuka até, nyang mantong teutôp até, teutôp mata, teutôp geulinyueng, kareuna nafsu ateueh MoU Helsinki nyoe. Tameudoa, beuteuhah mandum, ya Allah. Nyoe lewat Al-Fatihah. Meunan cit mandum teuntra-teuntra uroe nyoe nyang ka hana soe, hana jitanggong jaweueb, nyang ka disia-siakan, tameudoa, seumoga beuseumangat keumbali bangkit dalam revolusi. Meunan cit aneuk-aneuk lôn, baik mahasiswa, mahasiswa pat mantong nyang na neudeungoe haba nyoe, neupeuék lom karakter mahasiswa Aceh nyang kritis meusaboh dalam revolusi. Jadi nyoe uroe nyoe hana meulanggar huköm apabila tapeugöt revolusi, keucuali neuk beugeurak lom deungon cara-cara keukerasan, 30 ribèe bansa Aceh syahid, lhèe boh bansa korban, tapi bak ujong dikhianati. Nyoe peureulèe tameudoa cit keu mandum ureueng-ureueng nyang di luwa nanggroe, baik nyang suaka politik, nyang geujak ateueh darah syuhada, darah aneuk yatim, darah-darah mandum bansa Aceh ateueh dasar prang rayeuk baroesa, keumudian ureueng nyan leupah keudeh u luwa nanggroe, nan tameudoa beuteuhah até, beuteuhah pikeran, seumoga beutem bantu di dalam pergerakan perjuangan nyoe. Meunan cit tameudoa lom keu syedara-syedara geutanyoe nyang na hon-hon nyang ka geupeugöt-peugöt nyan, peumimpin-peumimpin rayeuk nyan. Seumoga beuteuhah até, beuteuhah pikeran, seumoga beutem gerakan bersama-sama dalam seruan revolusi. Kareuna nyoe cara mudah, cara hana meuhai, cara murah untuk talakukan sikap droe teuh sebagai bansa nyang meudaulat ateueh tanoh ie droe teuh. Meunan cit geutanyoe tameudoa keu geutanyoe-geutanyoe mandum nyang gohlom teujeubak dalam peungkhianatan nyan, nyang gohlom tarasakan dalam MoU Helsinki, gohlom tarasakan peue nyang teujadi dalam MoU Helsinki. Hana geutanyoe di dalam, hana lam peumeurintahan, hana sapeue, maka geutanyoe beuistiqamah, beuterus teugak geutanyoe tateruskan peujuangan sinambong indatu. Nyoe kheueh nyang peureulèe tameudoa. Dan sigoe teuk al-khusus keupada Al-Syahid Teungku Abdullah Syafi'i, Al-Syahid Teungku Ishak Daud, Al-Syahid Teungku Ahmad Kandang, dan laén-laén mandum, Abu Arafah, Ayah Muni, dan lôn jamak nyang laén na lôn turi, hana lôn turi. Na cit Teungku Rimung, na Teungku Saiful Cagé, na laén-laén mandum nyang hana lôn seubut satu persatu, tajamak. Seumoga geupeuamphon dosa-dosanya sejak watèe masa udeb gobnyan dan geuteumpatkan lam syeuruga Jannatul Naim. Dan kemudian leubeh al-khusus lom keupada Allahyarham Teungku Hasan di Tiro nyang ka geumeuhabéh-habéh sampai habéh gobnyan hana geupo sapeue, terus di dalam perjuangan, walaupun difitnah cit gobnyan, dipeugah gobnyan geuteupeue teuntang MoU Helsinki bahwa ka geuteurimong. Nyan mandum fitnah, nyan mandum fitnah. Nyoe nyang harôh tajak klarifikasi. Sayang Allahyarham Teungku Hasan di Tiro nyang hantom geuteubiet su nyan siap berdamai, siap lam NKRI, nyang hantom geupeumeusu kan. Dan nyoe keuh saboh nyang peureulée tapeutrang. Semoga bansa Aceh bék sampai dipeulet-let sejarah, bék sampai dipalsukan sejarah oleh peureté-peureté pengkhianat. Lagée nyan mantong, Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin ya Allah, amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, shalli wa sallim wa sallim. Jadi, sabe bak ujong, lôn sebagai manusia yang sangat biasa, yang sangat keterbatasan, teuntée lidah lôn nyoe hana meutuleueng, kadang-kadang na keusilapan, na keusalahan dalam ucap. Baik nyan meunyangkot deungon logika huköm, peue mantong. Teuntu disinoe 12 jaroe ateueh ulée teutap lôn lakée meuáh. Karena tujuan lôn nyoe adalah memberi edukasi, memberi pendidikan tentang persoalan Aceh yang sesungguh jih. Dan bék sampai terjadi kekerasan di Aceh lom yang korban bangsa sia-sia. Bék sampai terjadi peperangan yang hana bataih watée terhenti. Nyoe nyang tujuan geutanyoe sampaikan. Karena nyan rayeuk mudarat daripada manfaat. Masalah hak merdeka, hak kedaulatan nyan dilindungi oleh undang-undang, baik undang-undang nasional itu sendiri maupun undang-undang resolusi PBB. Tapi ketika na salah lôn dalam berbicara, baik dengan pribadi-pribadi ureuëng droen, baik dengan secara menjamaah, salah lôn, tetap lôn manusia biasa, lôn lakée meuáh. Sigoe teuk 12 jaroe ateueh ulée, lôn lakée meuáh. Dan meunan cit ureuëng-ureuëng droeneuh nyang kadang-kadang ureuëng nyang na mangat bacut ngon peureté peungkhianat nyan, kemudian neutem rela nak bela ureuëng nyan, nak teunak lôn, neufitnah lôn deungon sigala cara. Nyan mandum nyan dosa, keutika hana lagée neufitnah nyan, nyan dosa rayeuk lagoena. Namun lôn kana tanda weueh lôn keu bansa lôn, sabe lôn buka pintoe meuáh tanpa harôh neulakée meuáh bak lôn. Hana payah neujak seutôt ureuëng syiek lôn, hana payah nak seutôt aneuëk lôn, ureuëng inong lôn, adoe lôn, untuk nak sampaikan ucapan meuáh keutika lôn hana lé. Karena lôn awai lôn peumeuáh ureuëng droe. Karena lôn teupeue peusoalan nyoe nyang membuat droeneuh lagée nyoe, kon droe nyang masalah. Karena nyang peugét masalah paleng rayeuk na kheueh gerombolan Malik dan rakan-rakan. Na kheueh Putri Muzakir Manaf dan rakan. Nyan kheueh ureuëng nyang salah di leubeh rayeuk pada gunong nyang tingkat gunong nyang paleng manyang. Nyan ban raya masalah awaknyan. Tapi droe hana seubanding. Hanya neufitnah lôn, hanya neuteunak lôn, tapi hana meurusakkan ideologi Aceh Merdeka. Karena ureuëng droeneuh hana neucok keubijakan untuk nak peutamong lam NKRI. Hana urusan ureuëng droeneuh. Nyan kheueh ureuëng-ureuëng nyan kheueh nyang meurusan ureuëng nyoe bansa Aceh. Kon ngon lôn urusan awaknyan, ngon bansa Aceh. Jadi hana peue ureuëng droe hana teuoh cara seumiké. Maka Allah geujok pikeran neuseumike. Dan saboh teuk teungoh teuingat, syedara-syedara lôn nyang lôn takzim keupada ulama. Takzim lôn keupada ulama, keupada teungku, bék sampai gadôh maruah teungku, bék sampai na gunakan ayat-ayat Allah, ayat-ayat hadis, hadis dan ayat untuk neujak dukong pengkhianat dan penjajah. Nyoe adalah saban cit sebagai teungku-teungku su'ot, teungku-teungku nyang memang meudukong zalim, nyan adalah leubeh bahaya daripada syaitan. Nyoe harôh lôn sampaikan bak ureuëng droe. Maka lôn harab ureuëng droe sebagai teungku dan ulama beuistiqamah, droe nyang leubeh teupeue iéleumé, tapi bék sagai-sagai neugunakan ayat dan hadis nyoe untuk jak dukong pengkhianat. Nyan kheueh harapan lôn di ujong nyoe. Seumoga antara lôn ngon ureuëng droeneuh hana sangkot paut masalah peue mantong. Dan keutika ureuëng droeneuh na bukti-bukti bahwa lôn sibagai peue nyang neufitnah, neukirém surat-surat bukti nyan, neukirém rekening-rekening bukti nyan nyang na dibayeue di gob dan seterusnya. Seumoga lôn beuék lôn pahami pat ureuëng nyang kirém keu lôn nyan. Dan ureuëng droe meunyoe nyan hana, berarti bék lah na ba fitnah. Nyan dosa paleng rayeuk. Tapi walaupun lagée nyan ka lôn jamak, akan lôn peumeuáh ureuëng-ureuëng droeneuh mandum, syedara ulôn, kareuna ureuëng droeneuh, kareuna uroe nyoe hana neupaham peue nyang seusunggoh jih nyang teujadi di Aceh. Maka nyoe keu tugaih lôn, sabe-sabe lôn bi peunerangan, lôn bi peumahaman. Seumoga beu Allah buka hati, beu Allah buka mata, beu Allah buka geulinyueng. Seumoga ureuëng droeneuh beukeumbali dalam peujuangan sinambong indatu. Demikianlah lôn akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.